որ հոս էք, ներկայ էք, շնորհակալութիւն, որ այս հրաւէրը ընդունեցիք եւ խնամակալ մարմնի անունով բոլորիդ մէկ առ մէկ շնորհակալութիւն կ'ուզենք յայտնել, որ ներկայ գտնուեցաք։ Կը լսուի ձայնս, չէ՞։ Ուսուցիչի ձայնը է, բարձր։ Ուրեմն, այսօր այս փոփոխութիւնը նախախնամութեան կարգադրութեամբ եղաւ, ատի պէտք է ըսեմ, որովհետեւ Անահիտ Սարգսեանը հոս էր, ներկայ էր, եւ մենք չէինք ուզեր փախցնել։ Տարիներէ ի վեր, գիտէք, որ կը գործածենք Անահիտին գրքերը կամ ծրագիրը, վերջին երկու տարիները քիչ մը աւելի խտացուած ձեւով։ Հետեւաբար այս մէկը լաւագոյն առիթն էր Անահիտի ներկայութեան լսել այն բոլորին մասին, որ երեւակայած ենք, որ սիրած ենք, որ ըմբոշխնած ենք եւ հաճոյքը ապրած ենք։ Չափազանցութիւն չէ ըսածս, Անահիտ, առանց համեստութիւնդ վիրաւորելու, բացարձակ չափազանցութիւն չէ։ Ով որ Անահիտին գիրքը կը բանայ, հոն կը տեսնէ այդ շունչը, առաջին հերթին գիտակից դաստիարակի, հայ ուսուցիչի, երաժիշտի, բանասէրի եւ այս բոլորը միաձուլուած կը տրամադրուի այն ձեւով կամ այնքան հեզասահ, որ երեխան իրը կը դարձնէ։ Երեխային համար այդ խաղիկները, երգերը ամբողջութեամբ Անահիտին շունչով եւ անշուշտ ձեր միջոցով կը փոխանցուի ու անիկա կը դառնայ իրը։ Հայկական բանահիւսութիւնը, մեր երաժշտութիւնը, մեր պատմութիւնը իր ամէն ծալքերով, թէ ազգային, թէ կրօնական եւ թէ մարդկային գիծը այնքան շեշտուած կերպով այդ մանուկ տարիքին կը հասնի պզտիկներուն։ Շնորհակալութիւն, Անահիտ, անոր համար։ Երկու խօսք Անահիտին մասին ըսեմ, նորէն առանց համեստութիւնը վիրաւորելու։ Անահիտը այն տիպարն է, այն մարմնացումն է, որ մէկ անգամ եթէ տեսնես իրեն, այլեւս կը հասկնաս, թէ ինչ ըսել է իրապէս դաստիարակ։ Անի ամենէն առաջ պիտի ըսեմ, որովհետեւ իր հաղորդականութեամբ անկարելի է, որ չհասնի մեզմէ որեւէ մէկուն եւ հետեւաբար երեխաներուն։ Իսկ ինքը երաժիշտ է, բանահաւաք է, խաղիկները ամբողջութեամբ ինքը հաւաքած, հիւսած եւ վերարտադրած է։ Հայկական բանահիւսութեան սիրահար մըն է, որովհետեւ ամէն ինչ որ կ'ելլէ իրմէ, հոն հայկական կայ, հայկական բանահիւսութիւն կայ, պատմութիւն կայ, երաժշտութիւն կայ, եւ գրքի հեղինակ է, գրքերու հեղինակ է, բազմաթիւ գրքերու, մանկապատանեկանէն մինչեւ տպաւորապաշտ գեղեցիկ բանաստեղծական գործեր արտադրող հեղինակ մըն է Անահիտ Սարգսեանը։ Եւ այսօր իր էութեամբ, ամբողջութեամբ մեր դիմաց, մեր առջեւ, մեզի հետ միասնաբար պիտի խաղանք։ Սիրելիներ, կը խնդրենք, որ ձեր պայուսակները տեղաւորէք ձեր նստարաններուն տակը, ամրագօտիները քակէք։ Այո։ Ձեռքերս, ձեռքերս, թեւերս, թեւերս, ճիւղերս, ճիւղերս, ծիրանի ծառ, ծիրանի ծառ, երկու ճիւղով ծիրանի ծառ, ծիրանի ծառ, ծիրանի ծառ, երկու ճիւղով ծիրանի ծառ, ծիրանի փողէն ձայնս, ծիրանի փողէն արձագանգս, ծիրանի փողէն ձայնս, ծիրանի փողէն արձագանգս։ Տոն, տոն է, տոն, տոն, տոն է, տոն, տոն է, տոն, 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 տոն է։ Չեմ ըսեր, տոն, տոն է, տոն, տոն է, տոն, տոն։ Այսօր տոն է, այսօր տոն է։ Արձագանգ գնանք, կօշիկ եւ արձագանգ։ Տոն, տոն է, տոն, տոն է, այսօր տոն է, այսօր տոն է, Նոր տարին եկեր է, ձեր դուռը կը թակէ, ձեր դուռը կը թակէ, Տանտահանէ, տանտահանէ։ Քաջիկ, չեմ լսեր։ Տանտահանէ, տանտահանէ, այսօր տահանէ, այսօր տահանէ, Նոր տարին եկեր է, ձեր դուռը կը թակէ, շատի։ Ձեր դուռը կը թակէ, ձեր դուռը կը թակէ։ Տանտահանէ, տանտահանէ, այսօր տահանէ, այսօր տահանէ, Նոր տարին եկեր է, չիր ու չամիչ բերեր է։ Աջ գրպանս լեցուն է։ Ձախ գրպանս լեցուն է։ Ձախ գրպանս լեցուն է։ Իսկ փորիկս լեփ-լեցուն է։ Տանտահանէ, տանտահանէ։ Տօն է այսօր, սիրելիներ։ Ձեր գրպանները լեփ-լեցուն են։ Ձեր գրպանները լեփ-լեցուն են։ Հութ, գարինուշ, ընկոյզ, չիր, չամիչ ու թուզ։ Գարինուշ, ընկոյզ, չիր, չամիչ ու թուզ։ Ինչքան բաժնէք չիր ու չամիչը, ինչքան բաժնէք, ձեր գրպաններուն մէջն են, ուրիշ տեղ չեն։ Ինչքան բաժնէք, աւելիով պիտի լեցուի, աւելի պիտի շատնայ, պիտի տաք եւ պիտի շատնայ։ Այսօր ես հոս եմ, ոչ որպէսզի այս եղելութիւնը յայտնեմ ձեզի, որ ձեր գրպանները լեցուն են։ Այսօր հոս եմ, որովհետեւ Թամարին անկարելի է ոչ ըսել։ Ոչ միայն Թամարին, ընդհանրապէս ոչ ըսելը դժուար է, որովհետեւ չեն սորվեցուցած մեզի։ Չսորվեցուցին մեզի ոչ ըսել, որը համաձայն չէր։ Պէտք է կարենալ ոչ ըսել, ես չեմ ըսողը, մուկիկս եւ իշուկս է ըսողը։ Ոչ, ոչ, մուկի, ոչ, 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 իշուկի, ոչ։ Պէտք է գիտնալ եւ ոչ ըսել։ Իսկ Թամարը, ես Թամարին հանդիպեցայ քանի մը տարի առաջ, Թամարը հանգիստ հոսող առուակն է։ Կը հոսի, հանգիստ, գեղեցիկ։ Իսկ երբ որ բարբառի, խօսի, կօշիկ գուլպայ կը հանես եւ առուակի մէջ կը մտնես։ Թամարը ըսաւ. «Անահիտ, մանկամսուրի ուսուցիչները քու ծրագիրը կը գործածեն»։ Եւ ես խաղիկներ պատրաստեցի, խաղիկներ պատրաստեցի, որ միասին խաղանք։ Այսօր, այսօրուայ խաղին մէջ ձեզի օծեցի մասուրիկներ, մասուր։ Ընդհանրապէս վարդին մասին կը խօսին, վարդի փուշի, իսկ մասուրը, մասուրին հիւթը, քաղցրութիւնը ճիշդ, գոյնը գեղեցիկ, եւ կարծես առանց գինի խմելու կը գինովնաս մասուրին հիւթը։ Դուք այսօր մասուրիկներ ըրէք։ Մանկամսուր, աս բառը կը մտածէի, ինչ գեղեցիկ բառ է, մանուկին մսուրը։ Խաղ մը ունիմ, որ դեկտեմբերին կ'ընեմ, փաթի փաթի ձիւն կը տեղայ ծառերուն վրայ, իսկ մեր երդիքին տակը տօնածառ մը կայ, տօնածառին ճիւղերուն տակ մսուր մը կայ, մսուրին մէջ Խաչիկը կայ, Խաչիկը կը վազէ, կը վազէ, կը վազէ երեխան, եւ կողով մը դրած կ'ըլլամ մէջտեղը յարդով, կու գայ մէջը կը նստի, քովն ալ սաքսակ կը գայ, կ'առնէ գլխուն կը դնէ։ Յետոյ կը շարունակենք խաղը, յաջորդին անունը, եւ մէկ մէկիկ տոփ, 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 տոփ կը վազեն եւ մսուրին մէջ կը մտնեն։ Ասոնք մեր լոյս մանուկներն են։ Ասոնք մեր լուսաւոր թուխ մանուկներն են, ամէն մէկը, մանկամսուր, դուք ալ մասուրիկներ։ Թամարը ըսաւ, որ ձեռք ձեռքի ծրագիրը կը գործածեն։ Եկայ ձեզի ըսելու, որ Պատամբոջ ծրագիրը, գիրք ու տետրակ, պարզապէս խեչակ մըն է։ Խեչակ բառն ալ անցեալ տարի գտայ, շատ ուրախացայ, երբ որ այս ասանկ բառեր կը գտնեմ, կ'ուրախանամ։ Խեչակը այն բարակ փայտն է, որ որթատունկին քովը կը դնեն յենարան, որպէսզի որթատունկը շիտակ բարձրանայ։ Դուք որթատունկն էք, դուք որթատունկն էք, պիտի ընձիւղիք, բարձրանաք, ճիւղաւորուիք, եւ ձեր հովանիին տակ պիտի գան ու պիտի նստին բոլորը։ Մարկոսը եւ Մարտիրոսը, օր մը նարտի, օր մը ճատրակ։ Բախտի զոյգ զառերը պիտի գլորեն, տուպարա, ճոհակտու, տուպարա կամ ճատրակ, քաղաքականութիւն պիտի խօսին ձեր հովանիին տակ։ Պիտի գայ տանտիկինը, տերեւները պիտի հաւաքէ եւ միջուկը պիտի դնէ տերեւին մէջը, սոխը, ձէթը, բրինձը, ազատքեղը, անանուխը, համեմը եւ լեմոնը։ Սոխը, ձէթը, բրինձը, ազատքեղը, անանուխը, համեմը եւ լեմոնը պիտի տերեւով պիտի փաթթէ։ Պիտի գայ ձեր հովանիին տակ, պիտի նստի մամիկը, իր գոյն-գոյն թելերով կը փաթթէ, կը փաթթէ, մեծ մայրիկը կը փաթթէ, երկար թելը կը փաթթէ։ Անդին թոռնիկը, թոռնիկներուն ճվճվոցը, ճոր ճոր մամա, ճոր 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 մամա, մեծ մայրիկին գիրկը թոռնիկ մը կայ։ Այս բոլորը պիտի գան ձեր հովանիին տակը, պիտի նստին, անվերջ է, անվերջ է, տակաւին, Ասատուրը, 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 ձայն, Ասատուրը, ես ձայն, դուք արձագանք, Ասատուրը, շաբօ, Ասատուրը, Ասատուրը, Խաչատուրը, Խաչատուրը, Գիւլիզարը, Գիւլիզարը, Նոյեմզարը, Նոյեմզարը, Տիգրանը, Տիգրանը, պիտի հասնենք մինչեւ Քեսապ։ Տիգրանը, Տիգրանը, Միհրանը, Միհրանը, Հայկանուշը, Հայկանուշը, Վարդանուշը, Վարդանուշը։ Ո՞վ էր առաջինը։ Ասատուրը։ Ո՞վ էր յաջորդը։ Խաչատուրը։ Գիւլիզարը։ Տանտիկինը։ Նոյեմզարը։ Նոյեմինը։ Տիգրանը։ Մեր անցեալը։ Նախ իրենք չնշայ։ Միհրանը։ Ապագան։ Հայկանուշը։ Վարդանուշը։ Թելին ծայրը ձեր ափին մէջն է։ Պիտի քաշէք, բոլորը պիտի գան։ Ի՞նչ ըսել է դասապահ։ Դասապահ չկայ։ Ճաշի ժամուն, քնանալու ժամուն, բաղնիքը, ուտելու ժամանակ միշտ, միշտ պիտի ըլլան ձեզի հետ։ Տակաւին, ես եկայ որ մանկամսուրի մասուրիկներուն հետ ըլլամ, կարծէք Բարեկենդանի հարսանիք է այսօր, կամ ես ասքան մարդ չէի տեսած տակաւին, ասքան ներողութիւն, մասուրիկ, ասքան, կամ ալ Վարդանանքի հարիսան, իսկ երբ որ հարիսային անունը կը լսուի, տէր հայրն ալ կու գայ, մօրուքը առջեւէն, ինքը ետեւէն։ Տէր հօրը մօրուքը մտաւ կաթսային մէջը, տէր հօրը մօրուքը մտաւ կաթսային մէջը, տէր հօրը մօրուքը, քաջ Վարդանին բազուկը։ Կարկանդակ։ Կարկանդակ։ Ըսէ, այո։ Լամորեկ։ Կարկանդակ։ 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 Վրան ելակ եւ պիստակ, վրան ելակ եւ պիստակ, վրան ելակ եւ պիստակ, հոմ։ Հոմ, կերա՞ց ձեզի։ Եղա՞ւ։ Մէկ հատ։ Պիտի հագնանք այսօր։ Չկայ։ Դպրոց կ'երթանք, իրեր են, որպէսզի երեխան տունը երթայ, խոհանոցին կաթսաները հանէ, իրերը հանէ եւ այդ իր լեզուն այդ իրերուն հետ կապէ։ Մատնոցը կը խնդրեմ, մի մոռնաք ձեր գրպանի մէջ մատնոց ունեցէք։ Ասեմ, ես օրինք, ասեղ մատնոց թելակար, ասեղ մատնոց թելակար, թելակարը ծուրիկ բուրիկ կար է, հա՞։ Պէտք չունիք ամէն ինչ բացատրելու։ Երբ որ ըսեմ ասեղ մատնոց մաքուր կար, շիփ շիտակ կը շարուի։ Okay։ Ասեղ մատնոց թելակար, ասեղ մատնոց թելակար։ Ասեղ մատնոց թելակար, ասեղ մատնոց մաքուր կար։ Մասուրիկը հոս է։ Սիրեմ ես ասում եմ։ Ճերմակ շապիկ, լայն տաբատ։ Ճերմակ շապիկ, նեղ տաբատ։ Ճերմակ շապիկ, նեղ տաբատ։ Ճերմակ շապիկ, նեղ տաբատ։ Ճերմակ շապիկ, լայն տաբատ։ Ճերմակ շապիկ, լայն տաբատ։ Ճերմակ շապիկ, նեղ տաբատ։ Բաս, մեկը։ Քելէ, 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 հոս, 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 երթանք հոս։ Գացինք։ Բաս։ Վերը, վերը։ Աջը, ձախը։ Մուկերը։ Մէկ, երկու, 10, 3, 4, 34, 5, 6, 56, 7, 8, 78, 9, 10, 910, Հոյսով լեցուիք, եկէք։ Կը զգաք որ ինչ կը ցնցէք կոր։ Ցնցեցէք, աշխարհը ցնցեցէք, բարին թող տեղայ։ Հասնենք մեր ընկերին։ Ի։ 2, 12, 3, 4, 34, 5, 6, 56, 7, 8, 78, 9, 10, 910, եւ 9 անգամ 10 եղաւ։ Ամէն մէկ խաղը, պատկերը, ամէն աւելցած մեծամաները ճանչցած են զիս, ան որ ինչ ունի, ձեռագործներ, կոճակներ, կերպասներ, ամէն ինչը բերած են ինծի։ Եւ կ'ուզեմ գիտնաք, թէ աս երեխաները յագեցած են խաղալիքներէ։ Խաղալիք պէտք չի կայ, պարզ կերպասներ։ Իրենց վերջին տարիներուն սաւան ծալլելով խաղացած ենք, սաւան ծալլել։ Եւ չէք կրնար երեւակայել, կռիւ կ'ըլլար, թէ օրիորդ ես, օրիորդ ես, օրիորդ ես։ Բուրդ փաթթել, բուրդ փաթթել։ Դերձանը ասեղի ծակէն անցընել։ Աս երեխաները ատ մեծ մամաներուն շունչին կարօտ են։ Ես իմ մանկութեանս մէջ երեք պատկեր ունիմ, որ միշտ իմ առջեւս են։ Առաջինը, թաղը, տուն, դպրոց, եկեղեցի, եռանկիւն մըն էր։ Մենք հոնկէ դուրս չէինք ելլեր, բայց աս եռանկիւնին մէջը աշխարհ մըն էր անհատակ, անծայրածիր, անվերջ էր խաղը։ Ես չեմ յիշեր, որ կանօթենայի, իսկ կը յիշեմ, որ մինակս տուն կ'ելլէի, հացը կ'առնէի, վրան լոլիկի մածուկ կը քսէի, անանուխը, պղպեղը կը փաթթէի եւ արագ մը ետ վար չիջնէի։ Աղքատներու լահմաճուն կ'ըսէին ասոր։ Շփոթ է, որ խաղէն ետ չի մնամ։ Եւ մինչեւ որ մամաս կը կանչէր մէկ անգամ, երկու անգամ, երբ որ լսէի, «Աս աղջկան պորտը փողոց նետեր են», ատիկա գիտէի, որ պէտք չէ անցնիմ եւ շուտով տուն։ Աս թաղի կեանքն էր։ Բոլոր խաղերուն մեծամասնութիւնը երեխաներէն եկած են։ Բոլորը։ Եւ միշտ այդ զգացումը ունեցած եմ, որ կը խաղցնեմ այն երեխաները, որոնք մանկութիւն չեն ունեցած, բոբիկ-բոբիկ եղան, հասան հալա։ Միշտ այդ նկարը աչքիս առջեւն է։ Եւ այդ նկարը թէ իրենք որբուկներ են բոբիկ, թէ ննէներ են, որ օրհնութիւն կը թափեն, միաժամանակ թէ որբուկ են, թէ ննէ են, այդ կապն է։ Ուրեմն, փայլուն աստղ եւ լուսին, բարձր ու վերմակ անկողին։ Փայլուն աստղ եւ լուսին, բարձր ու վերմակ անկողին։ Անկողինի պաշտամունք։ Ես մանկութեանս անկողինին վրայ չեմ նստած։ Մէկը ինծի չէ ըսած, որ անկողինին վրայ պէտք չէ նստիս։ Ճերմակ սաւանի պաշտամունք մը կար մեր տունը։ Հələ այդ անկիւնի աս շեղակի գիծը, որ ասանկ, ասանկ, Արթուրը, անկողինի այդ պաշտամունքը։ Փայլուն աստղ եւ լուսին, բարձր ու վերմակ անկողին։ Սաւանը, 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 սաւանը։ Նայ, սաւանը պիտի կը փռես։ Եւ այդ սպիտակ սաւանը վերջը ուրուական պիտի ըլլայ, շատ բաներ պիտի ըլլայ, ալիւրը պիտի ըլլայ, սպիտակ դերպասով, սեւը վհուկը պիտի ըլլայ, գայլը պիտի ըլլայ։ Ուրեմն, սաւանը, սաւանը, փետուրէ բարձր, փետուրէ բարձր։ Փայլուն աստղ եւ լուսին, բարձր ու վերմակ անկողին։ Սաւանը, սաւանը, փետուրէ բարձր, փետուրէ բարձր։ Եւ սօսին, տաքուկ, տաքուկ, վերմակին տակը, տաքուկ, տաքուկ, վերմակին տակը, տաքուկ, տաքուկ, վերմակին տակը։ Նայ, ինչպէս է անկողին, այո, այո։ Ինչպէս որ կ'ուզես, այո, այո։ Ուրեմն, երկու ուսուցչուհի, մասուրիկ, երկու մասուրիկ երկար ծածկոց ունին եւ ասանկ ալիք-ալիք կ'ընեն, հա, եւ ինքը ասանկ չի պառկիր այն ատեն։ Կռնակին վրայ կը դնէ, որ այդ ալիքները դիտէ, ինչքան հաճելի է, ես փորձած եմ իրենց հետ։ Գացի, հիմա, երկու, որո՞ն կանչեմ, որո՞ն կանչեմ։ Երկու աստղ եւ լուսին, երկու աստղ եւ լուսին։ Եւ նայեցէք, եթէ պիտի չըսեմ, որ այդ աստղիկը մատիկէն անցուցած է երեխան։ Երկու աստղ եւ լուսին, բարձր ու վերմակ անկողին, սաւանը, սաւանը, փետուրէ բարձր, փետուրէ բարձր։ Եւ սօսին, Սեւանը, տաքուկ, տաքուկ, վերմակին տակը, տաքուկ, տաքուկ, վերմակին տակը, տաքուկ, տաքուկ։ Շուտ ըրէ, շուտ ըրէ, տաքուկ, տաքուկ, վերմակին։ Սարմաներուն պէս, ննէի սարմաներուն պէս։ Այո։ Հիմա ինչ պիտի ըսենք, ինչ պիտի ըսենք։ Երեք աստղ եւ լուսին, ապոր, երեք աստղ եւ լուսին, բարձր ու վերմակ անկողին։ Երեք աստղ եւ լուսին, բարձր ու վերմակ անկողին։ Սաւանը, փետուրէ բարձր, փետուրէ բարձր։ Եւ սօսին, Սեւանը, Սիւզին, Սիւզին, տակը, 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 Վասիլոկուկաս, Վասիլոկուկաս, գացի, քանի՞ պիտի ըսենք հիմա, վերջինը։ Չորս աստղ եւ լուսին, բարձր ու վերմակ անկողին։ Չորս աստղ եւ լուսին, բարձր ու վերմակ անկողին։ Սաւանը, սաւանը, փետուրէ բարձր, փետուրէ բարձր։ Եւ սօսին, Սեւանը, Սիւզին։ Ալինը, Վեհիկը։ Վեհիկը, տաքուկ, տաքուկ, վերմակին տակը, տաքուկ, տաքուկ, վերմակին տակը։ Կաթսայ մը ունիմ, հին կաթսայ մը գտած եմ դպրոցին մառաններէն, կափարիչով, եւ բռնակներէն շերեփներ կախած եմ, շատ կը նուագեմ ատով, կափարիչով եւ կափարիչով եւ շերեփներով, ատով կը նուագեմ ասիկա։ Ուրեմն, այն ինչ է, ինչ, ինչ, կափարիչով կ'ընեմ, այն ինչ է, ինչ, ինչ, ինչ։ Ուրեմն մէջէն կը հանեմ երկարակտոր մորածակը։ Երկար ճերմակ կարած եմ, չեմ գիտեր քանի մետր է, հանգուցած եմ բոլորը, եւ այսինքն երկար է, կլոր է, ուրեմն քովինիս կը փոխանցեմ, եւ այսպէս երկար է, կլոր է, խմոր է, շատ համով է, ծայրը ուր է, այսպէս պիտի դառնամ, մինչեւ որ ծայրը ետ ինձի հասնի, կը միացնեմ եւ կ'ընենք երկարա, կլորա, խմորածակ, երկարա, կլորա, խմորածակ, եւ պիտի տեսնեն ծակը։ Երկար է, կլոր է, խմոր է, ծայրը ուր է, երկար է, կլոր է, խմոր է, ծայրը ուր է, երկար է, կլոր է, խմոր է, խառնի խունն է, խառնի խունն է, խառնի խունն է, երկար է, կլոր է, խմոր է, խառնի խունն է, ծայրը ուր է, մէկ ծայրը քովս է, միւս ծայրը Խաչիկին կողմն է, երկար է, կլոր է, խմոր է, խառնի խունն է, ծայրը ուր է, մէկ ծայրը քովս է, միւս ծայրը Հայկուի մօտն է։ Ըսէ, մէկ ծայրը քովս է, միւս ծայրը Հայկուի կողմն է։ Երկար է, կլոր է, խմոր է, խառնի, նայեցէք, խառնի խունը պիտի խառնէք, նայէ, երկար է, կլոր է, խմոր է, խառնի խունն է, ծայրը ուր է, մէկ, ոչ, կշռոյթին մէջ մտիր, մէկ ծայրը քովս է, միւս ծայրը որու կողմն է։ Ռոզի մօտ։ Ռոզայի մօտ է։ Ձայնդ ոչ թէ բարձրաձայն։ Պիտի արձակես, մինչեւ վերջինը պիտի լսէ։ Եղա՞ւ, ըսէ։ Մէկ ծայրը քովս է, միւս ծայրը Ռոզայի մօտ է։ Նորէն, նորէն։ Մէկ ծայրը քովս է, միւս ծայրը Ռոզայի մօտ է։ Հիմա վստահ։ Մէկ ծայրը Մի խնդար, մէկ ծայրը քովս է, միւս ծայրը Ռոզայի կողմն է։ Ըրեք, երեք, չորս։ Մէկ ծայրը քովս է, միւս ծայրը Ռոզայի կողմն է։ Դդում կարած եմ, խոշորը կայ, միջակը կայ, պզտիկը կայ, ուրեմն 3 տարեկանները պզտիկ դդումիկներ, մինչդեռ դդում, մեծ դդում, դդում, մեղրադդում, դդում, մեծ դդում, դդում, մեղրադդում։ Մաման որ մէկ դդումն է։ Միւսը չեմ լսեր։ Մեղրադդում։ Ուրեմն, դդումին փորը պարպեցի, մէջը բրինձ լեցուցի։ Դդում, մեծ դդում, դդում, մեղրադդում, դդում, մեծ դդում, դդում, մեղրադդում։ Դդումին փորը պարպեցի, մէջը բրինձ, չիր ու չամիչ։ Գնաց։ Մէջը բրինձ, չիր ու չամիչ լեցուցի, դդում, մեծ դդում, դդում, մեղրադդում, դդումին փորը պարպեցի, մէջը բրինձ, չիր ու չամիչ, մեղր ու կարագ լեցուցի, դդում, մեծ դդում, դդում, մեղրադդում, դդումին փորը պարպեցի, մէջը բրինձ, չիր ու չամիչ, մեղր ու կարագ լեցուցի, թոնիրին մէջը կախեցի, ղափամա, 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 ղափամա։ Խնդիր ունիմ, Զեփյուռ, համակարգիչդ պիտի հանես, որովհետեւ առջեւի նստողները մեր տեղը մէկ հատ պիտի փոխենք։ Դու պիտի գաս այս։ Միրա։ Եկա։ Տեղը պէտք ունի։ Նայեցա չկա, որովհետեւ քեզի համար են եկած բառերը, որ կը շատնան որ։ Ետ ես եմ։ Որ։ Չէ, նորէն ընենք քեզի համար։ Անունդ ի՞նչ է։ Քրիստինա։ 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 Ըսե, մէկ հատ վերջինը Քրիստինային համար։ Դդում, մեծ դդում, դդում, մեղրադդում, դդումին փորը պարպեցի, մէջը բրինձ, չիր ու չամիչ, մեղր ու կարագ լեցուցի, թոնիրին մէջը կախեցի, ղափամա, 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 երեք անգամ պիտի բացատրեմ։ Լեբլեբիլեբու։ Եղա՞ւ։ Սեփիր, համակարգիչովդ պիտի կրնաս անցնիլ։ Վերջինը Քրիստինէին համար։ Թթում։ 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 Թթումին փորը պարպեցի, մէջը բրինձ, ոչ, մէջը բրինձ, չիր ու չամիչ, մեղր ու կարագ լեցուցի, թոնիրին մէջը կախեցի, ափամա։ Սիրուած ափամաները։ Քրիստինէն մեզի հիւր թող գայ։ Ափամա, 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 ափամա։ Ըսէ, ո՞վ է, ըսէ։ Միրան մեզի հիւր։ Չափով, չափով։ Միրան մեզի հիւր թող գայ։ Թող գայ, պէտք է զարնենք, որ ցատկէ, պէտք է ըսէ։ Միրան մեզի, ըսէ, Միրան, Միրան մեզի հիւր թող գայ։ Ափամա, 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 ափամա։ Չէ, չլսեցի, արձակի, արձակ։ Ափամա, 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 ափամա։ Թող գայ։ Ափամա, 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 ափամա։ Մեզի հիւր թող գայ։ Ափամա, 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 ափամա։ Ռեբեկան մեզի հիւր թող գայ։ Ռեբեկան մեզի հիւր թող գայ։ Ռեբեկան մեզի հիւր թող գայ։ Ափամա, ափամա, ափամա։ Նայիրին մեզի հիւր թող գայ։ Նայիրին մեզի հիւր թող գայ։ Ափամա, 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 ափամա։ Մեզի հիւր թող գայ։ Կը պախարակենք, աս ինչ ազգ ենք, աս ինչ բան ենք, ինչ հարուստ ազգ ենք, ինչ առատաձեռն, առատաձեռն, պարզապէս ղեկավար չենք ունեցած։ Ես ասանկ կ'ընէի, ամէն մամիկները, մեծ մամիկները կը բերէին, սանթիմներ են, սենթեր են, կարեւոր չէ։ Ատ գանձանակ մը ըրած էի, ամէն առտու աղօթքէն վերջը կը հանէին, ասանկ դրամապանակներով կու գային, տնկ, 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 որ տալ ալ գիտնան։ Վերջը ատ սանթիմներով ես ամէն անգամ գնումի հանրախանութ երթայի նէ, ասանկ քսակներով կը հանէի, ինծի տեսնէին, որովհետեւ 50 հատ մէկ սենթ պիտի տայի, ինքը մէկ պիտի համրէր։ Չեմ գիտեր, Հաքիմ ո՞վ գնաց էր, չեմ, քիչ առաջ Վաչէն 14 կ'ըսէր կոր, չեմ գիտեր։ Սորված եմ, որ եթէ նուիրատուութեանդ անունդ դնես, բարիքը տեղ չի հասնիր։ Պէտք չէ անունդ դնես, որ բարիքը տեղ հասնի։ Ճի՞շդ է։ Մենք, չէ, մի ծափէք, մենք երբ որ բարիք կ'ընենք, հոս անուն, հոն անուն, տոպրակին վրայ անուն, կարիւնի, սիրելիս, կարիւնի, կարիւնի, կը նկարուինք, ի՞նչ ընենք, առատաձեռն ժողովուրդ ենք, հազարամեակներու պատմութիւն ունինք, հարուստ, հարուստ, այդ մանրանկարչութիւնները, դեկտեմբերին առաջ պտոյտը որ կ'ընեմ, ախոռ կը տանիմ երեխաները։ Այն մտայնութեամբ, որ աս երեխան մեծնայ, օրին մէկը Հայաստան գոմ եթէ մտնէ, էխ, անանկ բաներ չընէ։ Եւ իրենց կ'ըսեմ, որ Մարիամը թռիք կը հոտի չըսաւ, երբ որ ախոռ մտաւ։ Եւ Լոյս մանուկը մսուրին մէջ օրօրեց։ Պարզապէս այդ թռիքին հոտին իրեն վարժեցնելու։ Երբ որ ոչխարին դասն է, բուրդը կը հանեմ, այդ բուրդը կը հանեմ ես։ Բուրդը, բամպակը, եւ անշուշտ չեմ ըսեր, որ բուրդը քովը ոչխարն ալ կը դնեմ, արդէն կապը կը կապէ, որ ոչխարէն եկած է բուրդը, բամպակն ալ բոյս ծաղիկը ունիմ, անի քովը կը դնեմ։ Այսպէս անուղղակիօրէն բառը չէ, ընդհանուր պատկերին մէջ պիտի մտնէ երեխան։ Փորձած եմ ամէն մէկ իրի խաղիկ մը ընել։ Օճառը, օճառը, դափնիէ օճառը կը հանեմ, երբեմն ալ ղարսաբունի կ'ըսեմ, որ այդ ննեներուն լեզուն ալ տեղ մը մտնէ։ ըսէի, այսպէս տուփիկներ ըրած եմ եւ ամէն մէկ շաբթուան խաղիկին բոլոր իրերը հաւաքեցէք, սկսեցէք հաւաքելու։ Կոճակները, երեխաները երբ որ կու գային, արդէն կոճակներու ատքան մեծ տեղ տուած եմ, որ կը սկսին համրելու, Անահիտ, ես եօթը հատ ունիմ, երկու ձագ է, չորս ձագ է, չեմ գիտեր ինչ է, եւ երբ որ կոճակ մը կը փրթէր, ես զբօսանքին թել ասեղ կը հանէի, առջեւնին կը նստէի քովերնին, կ'անցնէինք, կը կարէինք, որովհետեւ այսօր կոճակ երբ որ կը փրթի, չեմ գիտեր թէ կարող կայ։ Կա՞յ, մեր քովը մեծ մամա չկայ։ Մեր քովի երեխաները ամէն օր 10 հատ շապիկ կը կենան։ Ալ ճանաչիր հայրենիքդ կ'ըսէին, հիմա երբ ըսեմ ճանչցիր շապիկը, ճանչցիր գուրբատ, ճանչցիր ամէն ալ դու բան կ'ըսեմ, որ ունեմ 40 հատ ունի պահարանին մէջը։ Երբեմն մամաներն ալ չեն գիտեր ինչ ունի։ Մամաներուն առաջին բանը կ'ըսեմ, կը բաւէ գնէք։ Մի գնէք, մի գնէք։ Աս վերջին տարիները սկսան տարեդարձի կարկանդակները, պատրաստ կարկանդակներ կու գան, վրան երեք մատ բանով, քրեմով։ Եւ երեւի կարկանդակներուն ալ նորույթ կայ, տղաներուն ֆութպոլի շորթիկ է, սա նոյն, սկսայ այլեւս բանի կեսուրի պէս կը յանդիմանէի ծնողներուն, կ'ըսեմ, խոհանոց մտէք ձեր ձագուկներուն հետ, ալ թող ցախողի, թող ջուրի, թող այրի, աւելի համով է։ Այրած տակը, փակածը, չէ, ինչպէս կը քերթեն, ասանկ ուտեն ատ տակի մարտանը, ատ քրեմայով կարկանդակները չեն ուտեր երեխաները։ Շաքար, շաքար կը բաժնուէր, շաքար կը բաժնուէր։ Երբ որ երեխային ձեռքէն բան մը կը հանես, իրաւունք չունիս ուրիշ բան մը պիտի տաս։ Ուրեմն չիր ու չամիչ դժուար էր, չամիչի վարժեցնելը, ինչ է, էղ, պեղ բաներ կ'ընէ։ Ուրեմն, Սուրբ Մեսրոպի օրհնութենով, օրհնութենով, ծառսի ծաղկեցաւ, ծառսի ծաղկեցաւ, ծառ ծաղկեցաւ, ճիւղ բազմեցաւ։ Երկու ճիւղը, մէկը արեւելահայերէնն է, միւսը արեւմտահայերէնն է, հա։ Կանաչ ու կարմիր, ուրեմն կանաչ կարմիր շղարշ ունիմ, այսպէս կ'ընեմ, վերջը ուրիշ շղարշ մը ունիմ, որ թէ կանաչ է, թէ կարմիր է։ Պոխչաներուն մէջէն ելած է, սա եւ շուտով ատ երգին մէջը դրի։ Գարուն եկած է, ինչ կանաչ, բոլոր խոտերը կ'ուտեն, բոլոր, բոլորը։ Ի՞նչ էր, կանաչապուր միշտ կ'եփէ, կանաչապուր միշտ կ'ուտէ։ Եթէ չգիտնաս, չլըփ, չլըփ, թագաւորին մէջ կ'իյնաս, չլըփ, չլըփ, թագաւորին մէջ կ'իյնաս, չլըփ, չլըփ, թագաւորին մէջ կ'իյնաս, չլըփ, չլըփ։ Ասիկա 10 վայրկեան ասանկ պիտի ընէք, երեւակայեցէք ինչ մարզանք է։ Չլըփ, չլըփ, ո՞վ ինկաւ, չլըփ, չլըփ, Խաչիկը ինկաւ, չլըփ, չլըփ։ Հոս գծեցի, Խաչիկ։ Չլըփ, չլըփ։ Վազէ, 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 վազէ։ Չլըփ, չլըփ, ո՞վ ինկաւ։ Չլըփ, չլըփ, Խաչիկը ինկաւ։ Չլըփ, չլըփ, ո՞վ ինկաւ։ Անահիտը ինկաւ։ Անահիտը ինկաւ։ Չլըփ, չլըփ, ո՞վ ինկաւ։ Գնա դուն, չլըփ, չլըփ։ Վայիկը, Վայիկը, չլըփ, չլըփ, ո՞վ ինկաւ, գնա դուն, չլըփ, չլըփ, Վայիկը ինկաւ, չլըփ, չլըփ, ո՞վ ինկաւ։ Չլըփ, չլըփ, ո՞վ ինկաւ, չլըփ, չլըփ, ո՞վ ինկաւ, չլըփ, չլըփ, ո՞վ ինկաւ, չլըփ, չլըփ, Սոսին ինկաւ, չլըփ, չլըփ, Սոսին ինկաւ, չլըփ, չլըփ, Սոսին ինկաւ, այրեցաւ ապուրը, չլըփ, չլըփ, ո՞վ ինկաւ, չլըփ։ Ո՞ն է, ո՞ն է ապուրը։ Այո, չլըփ, չլըփ, ո՞վ ինկաւ։ Չլըփ, չլըփ, Սեզան ինկաւ։ Չլըփ, չլըփ, ո՞վ ինկաւ։ Վազէ, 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 չլըփ, չլըփ, ո՞վ ինկաւ։ Չլըփ, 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 ո՞վ ինկաւ։ Չլըփ, չլըփ, ո՞վ ինկաւ։ Եա, չիկ, չիկ։ Այնով է։ Ցախաւելով փոշին կ'աւլէ, կ'աւելցնէ։ Ցախաւերներու բան մը ունիմ, ամբողջ գերդաստան մը ունիմ։ Ուրեմն, սկիզբը սեպտեմբերին տանտիկին մը ունիմ, պզտիկ, ասանկ զսպանակով կամ։ Ժամը 4-ին երբ որ տուն կ'երթամ, այդ տանտիկինը ձեռքը աւեր մը կայ։ Կ'ըսեմ, «Քալէ երթանք, ժամանակը անցաւ, տանտիկինին մահուան գործը շատ»։ Ես ուրեմն երկար աւերը կ'առնեմ, եկուր հոգիս հոս նստէ։ Այո։ Ես տանտիկին եմ, նստէ գետինը, որ այո, դարձիր կռնակդ ինծի։ Քալէ երթանք, ժամանակը անցաւ, տանտիկինին վաղուան գործը շատցաւ, աւլեմ թափեմ։ Առջեւ պիտի երթաս։ Ա, ոչ, երբ որ փոշին կ'ըսենք։ Աւլեմ թափեմ։ Երկու հատ պիտի երթայիր։ Աւլեմ թափեմ։ Աւլեմ, երկու հատ, աւլեմ թափեմ։ Աւլեմ թափեմ։ Աւլեմ թափեմ։ Աւլեմ թափեմ։ Ա, կ'ըսեմ, մամայիդ աչքերը տեսնեն։ Բոլորը կը նստին, ամբողջ դասարանը կը նստին, ես աւելոց, ասանկ շատ ա, որ ասանկ որիկին վրայ, սողալով, սողալով մինչեւ դուռը կ'երթան եւ կը հանեն։ Ձախ աւերը, ձախ ձեռքին թէ աջ ձեռքին, աջ ձեռքին կամ ձախ ձեռքին, ձախ ձեռքին, ոչ աջ ձեռքին, ձախ աւերը խաչին, մէկ ձեռքով, ձախ աւերը, ձախ, ոտքի, ոտքի, ձախ աւերը, ձախ ձեռքին թէ աջ ձեռքին, աջ ձեռքին կամ ձախ ձեռքին, ձախ ձեռքին, ոչ աջ ձեռքին, ձախ աւերը, չափով պիտի չի կենայ։ Եկոր, եկոր ինծի ըսէ, եկոր ինծի ըսէ։ Ես սկսիմ քեզի։ Ողիմպիական խաղեր են։ Կ'երթան կը մարզեն, կ'ըսեն, կ'երթաք, կ'երթաք, աւելը կայ, աւել չունինք, չկայ աւել, ամէն փոշի։ Ձախ աւելը, նախ ձախով կը սկսիք, աջ եւ աջ, այսինքն վերջին, ձախ աւելը, ձախ ձեռքին թէ աջ ձեռքին, աջ ձեռքին կամ ձախ ձեռքին, ձախ ձեռքին, ոչ աջ ձեռք, ձախ աւելը խաչիկին, ձախ աւելը ձախ ձեռքին թէ աջ ձեռքին, աջ ձեռքին կամ ձախ ձեռքին, ձախ ձեռքին, ոչ աջ ձեռքին, ձախ աւելը Անահիտին, նետէ, աւելը ձախ ձեռքին, եղա՞ւ։ Ութը հատ տոտիկ, ութը մազոտ տոտիկին, քանի զոյգ կարմիր կօշիկ, ութը մազոտ տոտիկին, քանի զոյգ կարմիր կօշիկ։ Քունի ժամն է, հիմա օրը նոր է, այո, արեւելք, գնա հիւսիս։ Հոս, մէկ հատ կը պակսի, մէկ հատ կը պակսի, արեւմուտք կը պակսի, այո։ Հիմա երկու սարդիկ պիտի ըլլանք, երկու սարդիկ պիտի ըլլանք, մէկ սարդիկը հոս շինեցէք, մէկ սարդիկը հոս շինեցէք։ Այսինքն, արեւելք, մէկ հատ դուն հոն պիտի նստիս, մէկ հատ դուն հոն նստիս, մնացածը, ոչ, երբ որ կ'ըսեմ մէկ տոտիկ։ Հա՞։ Յա, ուրեմն դուն մէկ, երկու, երեքին պիտի գաք։ Ոչ, երեք, չորս, հինգ, վեց, եօթը, ութը։ Եւ դուն հոս պիտի շինես։ Հետո պիտի ելլէք ամբողջ սարդիկները, գլուխները բաց, water balloon, water balloon։ Սարդիկ, սարդիկ, սեւուլիկ, ունիս ութը հատ տոտիկ, ութը մազոտ տոտիկին, քանի զոյգ կարմիր կօշիկ, մէկ տոտիկ, երկու տոտիկ, ոտքերդ եկցուր, երեք տոտիկ, չորս տոտիկ, հինգ տոտիկ, ոչ, ոչ, Սուզան, հինգ տոտիկ, հինգ տոտիկ, Ոչ, ոչ, վեց տոտիկ, եօթը տոտիկ, ութը տոտիկ։ Այ, ճիշտ, ոչ, ոչ, ճիշտ է։ Բաց, գոց, բաց, գոց, բաց, գոց։ Հիմա ութը մազոտ տոտիկին, քանի զոյգ կարմիր կօշիկ, ութը մազոտ տոտիկին, քանի զոյգ կարմիր կօշիկ, տոտիկ, ձեռագործ ունիմ, բան, ձեռագործ։ Ժամանակին Պէյրութ սարօ մը կար, ամէն մոզակը խանութ։ Ուրեմն այդ ծածկոցը կը բերեմ եւ ասանկ իրենց գլխուն վրայ կը դնեմ, միայն ոստայնը կ'երեւի, տակէն տոտիկները կ'երեւի։ Ժամանակին գեղարուեստի ուսուցչուհին կարկանդակ մը պատրաստած էր, տակի մասը կլոր, այսպէս, փայտ եւ խաւաքարտ, վարի մասը պահեցի եւ նկանակ ըրի, տարեհացը։ Ինչ որ կը գլորի, յաւերժութիւնն է։ Հին տարին պիտի երթայ եւ նոր տարին պիտի գայ։ Հա։ Նկանակը, ուրեմն, ասանկ մէջտեղ կը բերեմ, ըսենք, որուն պիտի ընեմ վեհիկին, նկանակը կը գլորեմ դէպի վեհիկը։ Ղոր, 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 ղոր ձայնով կու գայ, վերջը վեհիկը ուրիշին պէտք է ճիշդ ուղղութիւնը անէ եւ ուրիշին։ Եւ նոյն խաղը սրահէն դուրս բակն ալ կը խաղամ։ Նկանակը կը գլորի, որուն տունը կը հասնի։ Նկանակը կը գլորի, վեհիկենց տունը կը հասնի։ Վեհիկ, վեհիկ, դուռը բաց, ձեզի բերինք տարեհաց։ Վեհիկ, վեհիկ, դուռը բաց, ձեզի բերինք տարեհաց։ Շնորհաւոր, շնորհաւոր, վեհիկ, շնորհ ըլլաս բախտաւոր։ Հիմա դուն պիտի գլորես։ Նկանակը կը գլորի, որուն տունը, հետս։ Նկանակը կը գլորի, որուն տունը կը հասնի։ Նկանակը կը գլորի, որուն տունը կը հասնի։ Մակի։ Մակիենց տունը կը հասնի, Մակիենց տունը կը հասնի։ Մակի, Մակի, դուռը բաց, պարեն, Մակի, Մակի, դուռը բաց։ Մակի, Մակի, դուռը բաց։ Քեզի բերինք տարեհաց, քեզի բերինք տարեհաց։ Կը բանա՞ս դուռը, Մակի։ Շնորհաւոր, շնորհաւոր, Մակի, ըլլաս բախտաւոր։ Շնորհաւոր, շնորհաւոր, Մակի, ըլլաս բախտաւոր։ Եղա՞ւ։ Մանուկին ի՞նչ բերին, հովիւները կաթ բերին, հովիւները կաթ, մածուն բերին, հովիւները կաթ, մածուն պանիր բերին, հովիւները կաթ, մածուն պանիր կարագ բերին, հովիւները կաթ, մածուն պանիր կարագ եւ բուրդ բերին։ Հիմա կ'ուզեմ քանի մը հատ, ցատկեցէք, քիչ մնաց, մէկ հատ մնաց ասկէ վերջ, եկէք քովիկս։ Խաչիկի քոյր, եկէք։ Խռլոպեան, հա, Խռլոպեան։ Չափով, քանի մը հոգի ա, որ լաւ զրել չի կայ։ Հա, չէ, զրել չի կայ։ Բայց չափ կայ, հա, ձգեցէք թաթիկները, երեք, չորս։ Հովիւները լոյս մանուկին ի՞նչ բերին։ Հովիւները կաթ բերին, հա, չափը միայն։ Հովիւները կաթ բերին, հովիւները կաթ, մածուն բերին, հովիւները կաթ, մածուն պանիր բերին, հովիւները կաթ, մածուն պանիր կարագ բերին, հովիւները կաթ, մածուն։ Կ'ընեմ, հոտած գուլպայ մը ունի, մէկու մը տամ ու փախիմ։ Հոտած գուլպայ մը ունի, մէկու մը տամ ու փախիմ։ Գուլպան ալ աշակերտիս տուտուն է, փափուլիկն էր։ Ի՞նչ կ'ըսէք դուք տուտուին, փափուլիկին։ Ամէն երեխայ ասանկ խաղալիք մը ունի։ Փափուկը կ'ըսէք, ուրեմն իր փափուկն էր, անունն ալ Սիփան է, գուլպան էր։ Վերջը գուլպան քովս մնաց։ Այդ գուլպան մինչեւ հիմա դպրոցն է, հոն է, բա մինչեւ ինքը աղոտ Սիփանը Քյոլօղլեան, թերեւս գիտէք, դհոլ կը նուագէ։ Ի՞նչ է, իր գուլպան է, իր գուլպան է։ Հոտած գուլպայ մը ունի, մէկու մը տամ ու փախիմ։ Եւ այսպէս մէկու մը ետեւ կը ձգես, կը վազէ եւ այդ խաղն է, հոտած գուլպայ մը տամ, մէկու մը տամ ու փախիմ։ Մէկ հատ ալ հաւուկին երգը ընենք։ Կտ, կտ, կտակ։ Կտ, կտ, կտակ։ Հաւկիթներ տակ, տակ։ Հաւկիթներ տակ, տակ։ Մեր հաւուկը խատուտիկ է, գոյն գոյն հաւկիթ ածեր է։ Այսօր մեզի կարմիր կանաչ զատիկ։ Այսօր մեզի կարմիր կանաչ զատիկ է։ Կարմիրը կանանչն ալ ածիկն է։ Այսինքն, աւագ շաբաթէն առաջ կը ցանէք ածիկը, ցորենը։ Կարմիր հաւկիթը կը գլորի, կանանչ հաւկիթը կը պտտի։ Այսօր մեզի երգով խաղով կարմիր կանանչ զատիկ է։ Այսօր մեզի երգով խաղով կարմիր կանանչ զատիկ է։ Մոմոն չուրեք թխեր է, պապան փիլաւ եփեր է։ Այսօր մեզի համով հոտով, երգով խաղով կարմիր կանանչ զատիկ է։ Եկէք ձեր ձեռքի։ Եկէք, գլորենք, գլորենք։ Վերջինն է, վերջինն է, վերջինը, երթանք։ Խոշոր կտորիկ մը ընենք։ Գդակ։ Գդակ։ Հաւկիթներ տակ տակ։ Հաւկիթներ տակ տակ։ Մեր հաւուկը խատուտիկ է, գոյն գոյն հաւկիթ ածեր։ Նորէն։ Մեր հաւուկը խատուտիկ է, գոյն գոյն հաւկիթ ածեր։ Գդակ։ Մեր հաւուկը խատուտիկ է, գոյն գոյն հաւկիթ ածեր։ Այսօր մեզի կարմիր կանանչ զատիկ է։ Այսօր մեզի կարմիր կանանչ զատիկ է։ Ըրեք։ Կարմիր հաւկիթը կը գլորի, կանանչ հաւկիթը կը պտտի։ Այսօր մեզի երգով խաղով կարմիր կանանչ զատիկ է։ Այսօր մեզի երգով խաղով կարմիր կանանչ զատիկ է։ Մոմոն չուրեք թխեր է, պապան փիլաւ եփեր է, մաման գաթայ թխեր է, պապան փիլաւ, պապան միշտ փիլաւ է, մաման նազուկ թխեր է, պապան փիլաւ եփեր է, մաման քեխքեխ թխեր է, պապան փիլաւ եփեր է։ Այսօր մեզի համով հոտով, երգով խաղով կարմիր կանանչ զատիկ է։ Այսօր մեզի համով հոտով, երգով խաղով կարմիր կանանչ զատիկ է։ Իսկապէս որ ապրեցանք, ապրեցուցիր մեզի, շնորհակալութիւն բոլորին կողմէ, արդէն իրենց աչքերով ատիկա կը լսես, կը տեսնես դուն։ Այսօր ամենափորձերիկը։ Ամենափորձերիկը։ Եւ անպայման, եթէ աւելցնելիք ունիք, ըսելիքներ ունիք, աւելի աւելցնելիքներ ունիք։ Անահիտը աւելի ստեղծագործէ, օգնենք, որ Անահիտը աւելի մուսաները գան, մենք նաեւ կրնանք իրեն նպաստել, որ ինքը ներշնչուի, եւ մանուկները, որ դուք կը տեսնէք ամէն օր, իրապէս շատ բան կայ իրենցմէ, դուք ալ գրեցէք։ Ասկէ առաջ ասած եմ, փորձեցէք, գրեցէք, խաղացէք, նախ խաղացէք, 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 խաղացէք։ Շատ, շատ լաւ։ Բժիշկի երթալու փոխարէն խաղացէք։ Կրկնային կրակ չդնելու փոխարէն շատ լաւ։ Տրամադրութիւնը կը բարձրացնէ, եւ քակեցէք, կոճակները քակեցէք, կոճակները քակեցէք, խաղացէք։ Հայկական է, հայկական է։ Վեհիկին հետ մենք հինէն 2004։ Ամէնուն կողմէ։ Մասուրիկները ո՞ւր են։ Այսօր ձեզի ուր կը ղրկեմ, թէ քանի հատ վարդ ունիմ։ Եղաւ, մէկիկ մէկիկ կը համրեմ։ Գրեցէք ձեր արձագանգները, ինչ որ, ինչպէս խաղցաք, ինչ եղաւ, գրեցէք, գրեցէք։ Եւ հետեւեցէք, զնդուկի մէջ կան բոլոր խաղիկները, Մէկիկ, մէկիկ, բոլորը ոչ, կաթիլ, կաթիլ։ Կաթիլ, կաթիլ։ Աւլեմ թափեմ, աւելցնեմ։ Աւելցնեմ, որ միշտ աւլեմ թափեմ։